Фыццаг телеконкурс фӕндырмӕ балӕууыд Хуссар Ирыстоны. Стырӕй-чысылӕй не фсымӕрон сыхӕгтӕ сӕ фӕлтӕрддзинад фӕндырыл цӕгъдынӕй равдыстой жюрийы уӕнгтӕн. Конкурсы архайджытӕ кӕрӕдзийы хуызӕн не сты, чи дзы райгуырӕн бӕстӕйы кад бахъахъхъӕнынмӕ ӕрбацыди, кӕмӕдӕр ахсджиаг кӕсы йӕ курдиат равдисын, чи та фӕнд кодта йӕ тыхтӕ бавзарын. Къӕдзӕхрӕгъты сӕрты араст ис ме мкусӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ дӕр. Ацы хатт йӕхи бафӕлвӕрдта хабӕртты уацхӕссӕгӕй ӕмӕ йын куыд бантыст, уымӕ бакӕсӕм. Стыр бузныг, ахиз сценӕмӕ. Нӕ ног архайӕг та фӕцӕуы сценӕмӕ равдисын йӕ курдиат. Фӕндыры зӕлтӕн ӕцӕгӕй дӕр арӕнтӕ нӕй ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн нӕ конкурсы радон тур. Дыууӕмӕй ма нӕ телеканалы арӕзт сфӕлдыстадон конкурс «Фӕндырмӕ» нӕ республикӕйы цы районӕй нӕ рацагъта, иу ахӕм нал баззад. Ныр ахызт Кавказы къӕдзӕхрагъы сӕрты ӕмӕ ӕрфысым кодта Хуссар Ирыстоны. Ирд хуры тынтӕй рӕвдыд зӕхх курдиатджын адӕмӕй цух никуы уыд. Сӕ хуыздӕрты равзарынмӕ нын баххуыс кодта Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Саппӕты Зӕлинӕ. Цӕй диссаджы конкурс нӕм ӕрбаластат, уый ахӕм ӕхсызгон уыди ӕнӕхъӕн республикӕйыл, ныхасыл цӕуы ӕнӕхъӕн къуыри. Цы министры рдыгӕй, министр культурӕйы рдыгӕй, министрадӕй ӕнӕхъӕнӕй ӕмӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны адӕмӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндыр иу 10 азы фӕкъуылымпы и ӕмӕ дзы уыцы архайд нал уыди. Ныр стынгдӕр и. Ахуыр кӕнын дӕр райдыдтой, сывӕллӕттӕн дӕр сӕхи зӕрдӕ у уыцы мидис базоной, уыцы диссаджы фӕндыры зӕлтӕм сӕ зӕрдӕтӕ райгом кодтой. Ӕвзарӕн тур цыдис концертон зал Чермены. Уым ӕрӕмбырд сты паддзахады сӕрӕндӕр фӕндырдзӕгъджытӕ. Ӕдыппӕтӕй баисты 13. Профессионалон къамис ӕркаст музыкантты ӕнгуылдзты змӕлдмӕ, сӕ фӕндырты тӕнты зӕлтӕм. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ архайджытӕн сӕ фылдӕр нӕлгоймӕгтӕ кӕй уыдысты. Сӕ фӕндтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн афтӕ уӕлӕрвты ӕрзылдысты. Ну, чего тебе больше всего хочется? Мне Ага. вертолет на пульте управления. Дыууӕ Ирыстоны культурӕйы кусджытӕ рагӕй дӕр кӕрӕдзимӕ ӕфсымӕрон зӕрдӕ дарынц. Ныр дӕр та афтӕ. Цӕгатаг конкурс Хуссары афтӕ хорз кӕй сфидыдта, уый руаджы бӕрӕгбон рауад ӕнтыстджын ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Хъыгагӕн, тынг гыццыл рӕстӕг уыди нӕ сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кӕнынӕн, фӕлӕ мӕ уӕддӕр дисы бафтыдтой. Уыйбӕрц фӕндыруарзаг адӕм нӕм ис, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Фыццаджыдӕр та бузныг зӕгъын сымахӕн. Уӕ конкурсы руаджы мах дӕр базыдтам бирӕ курдиатджын фӕсивӕд нӕм кӕй ис, уый. Цалынмӕ фырт сценӕйыл уыдис, уӕдмӕ Бӕхиаты Игорь катай кодта. Йӕ цардыл йӕ уӕз ӕххӕстӕй ӕруагъта. Йӕ цоты иунӕгӕй хъомыл кӕны. Фӕлӕ Игорь йӕ хӕстӕ иуӕй-иу сылгоймагӕй дӕр хуыздӕр ӕххӕст кӕны. Йӕ фырт Георги иумӕ нывдисӕн. Цӕгъды фӕндырӕй, кафы, зары, фӕсарӕйнаг ӕвзаг ахуыр кӕны ӕмӕ ма цӕуы боксмӕ дӕр. Хуыцау фӕрсы ӕнтыстытӕ нын ис, мӕнӕн дӕр, уыдонӕн дӕр ницы сты. Отличниктӕ сты интернаты, сӕ сӕрӕн бирӕ стыр бузныг сын. Тынг поддержка радтой сывӕллӕттӕн мӕ тыхстдзинады. Сӕ къӕхтыл мын уыдоны фӕрсы слӕууыдысты мӕ музыкальный фӕрсы размӕ рацыдысты ӕз дыууӕ сывӕллон. Знон дӕр сын уыди концерт, тынг дзӕбӕх рӕсугъд асагътой сӕ классный концерты. Се ппӕтӕй дӕр довольны дӕн, сӕ музыкальныйӕ, сӕ интернатӕй стыр бузныг сын иууылдӕр. Ӕркасты радон къӕпхӕн рабӕрӕг кодта бирӕ курдиатджын фӕсивӕд Хуссар Ирыстоны. Ӕгайтма нӕ телекомпанийы минӕвӕртты балц ӕнӕнысан нӕ рауад. Кӕд Хуссарӕй исчи уӕлахиздзау суа, уӕд уый ӕхсызгон хабар. Уый та рабӕрӕг уыдзӕн конкурсы кӕронбӕттӕн къӕпхӕны. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.